ya Kisii bono nigo amate mukuru ase kenyoro kia bontoro metu ensemo yaigare bunge yabo basi banyare ko bagweso kina koboria ogokonya erinde banyare ko bakwenyorere besa iyira chikoba gegosira okorwari gwa gosoko bweni wa kwa bene kumwanjwa obo yunyare ko bagakurwara ase miaka emenge kolengana na barabo nigo batebire omwanjwa oyobo niganyare ko ba gagoetana ni wa sechinya gitari akorende goikera boniga oburuire obwo arwarite tiburanyara koba bogotoka nonye nabo nigo bono baburire abasamaria bayanene abarayi korwase county ya Kisii banyare koba gweso kerinde banyare koba bakomosira banyare koba bakwenyorera chibesa hechichietane tie chiribu chimi 25 rinde omwancho yobo anyare koba gakoirwa ase nyagitari enene anyare koba gakorinkorigwa igo anyare koba gochaka obobwenia bwa bene Julie Kerubo anyare koba gosanga amonenga eyona gotwariganeria orobotiro kubwatia Norogondo runde rwatwikire nsemo ya bontoro metu igare location ebunge ya babasi imeye county ya Kisii aseto kumerana na Moses Omondi oyobwate oboroire butamanyiri Italiane Moses Omondi Thomas wone ni iga bontoro metu igare ono nabo ndwarite amatuka mangi koetani emiaka ange 20 ose sobere ga kurwara asege kegetambe boigo gwetera chinga kichinkongu ase boigo aitere chinyagitari chinyinge korende oboroire bwaye tibori kunyarekana ya etire ase igo abaminto una bono ndeiga tindo chase ndo chikochi kimuranyare gonkonya nabonda basabere Nyasaye chinga kichi chonsi no nigo Moses aganiri chibesa chiribu chime 250 irianyare komanwa ase nyagitari enene korengana na Moses oboroire obumbori buna maroirande egento gekomoboi mono oboroire obwane buna boreiga una morigereretie side yeye una pointeti side yeye nande morigereri omubere oyone buna ndeiga abarari baminto simbarati kia sore boraire nore ni igari getaseni kiao igari stadium kakinona basikari babo mbantu kutaisiko kora nyare kwancha kakiosa yinona mobuko kaki montiga obombori boribu mokorore TV yeiga buna dachire bwonega kaki nkorera mariga hase bono ngochiko kwane nkoro ya eminyoka ya gendege sara norene ndagira tindikori korengana no murugyoye nigo bonetie nibo yabo yonsi erio kurware mugakoye ase bono batabwati kende namugurete buna atari konyara kuria ndagira lakini kabwate ng'ombe yinkaoni naende kero namoire nyagitari nechibesa ichi chinke naende chikaera naende ngachaka buya naende ngasoa kagasi gake naende nkagura yende rende batimokire naende tigangore naende anyora nyona amabere asibe kiagere ndagira yobuki matari konyara kuri no muntu kunywe chai uso kunywera ngori obiri handonsi asore no abarari baminto basoire bwone irigara banyaya gonkonya yebono ngoteba naki abantu baminto bonsi bibare birogesi baigwete nyora abatonya toto babasimbarati nore no mugabano bababi obiri onde bwensi asare gaki banyigwebirero byane banyare gonkonya nenche nyare komokonyere kiagera gotore nere ntubwati abaibo ingori poteri getaseni Kendize TV ninche Julie Kerubo.